шалып шыққаннан кейін орылады, орылғаннан кейін 20 тұрады, 20-15 күн. 15 күн тұрғаннан кейін ана жиылып жаншылады да, жаншылғаннан кейін тағы 20 құрғатылады да. Құрғатылады. Одан соң ана кейін ақжуаз барып, ақжуаздан Ачымбайға салып, Ачымбайдан Мишеля шыққаннан кейін ашқа. Бұдан кейін ана Соқа салып, 4 сап, 5 сап тұрғылады. Шыққаннан кейін ана күріш болады. Қырапшылар болады орғанда. Нақтағанда дағы екі адам салып, қырапшылар ұташады. Бір адам бір күнде 10 сәтті көріп, 10 сәтті орғанда, 2 сәтті де 200-ді орғанда, бір күнде 2000 орғанда іштейді бір адам. Бұлған мені тақталыш үшін, қортегенде 100 сәм өш кәріпті, 100 сәм баса ұшанда, бұлған мені тақталыш үшін. Қазіргі моментте 50 сомнан 70 сомға дейін.